Ini mulai produksi Rin sekitar umur 1 bulan lah kurang lebih. Mudah-mudahan sehat kabeh, menambah dapur lah. Ini dari 3 indukan ini burung blackthroat. Sementara ini nanti aku udah lagi jodohin lagi 4 pasang. Mudah-mudahan nanti ada hasil lah. Ini hasil loloan sendiri di rumah, tapi alhamdulillah pada sehat. Sementara ini Rin, oke.